Eleni, mae Eco Sgolion yn 20 mlynedd oed. Mae'n rhaglen amgylcheddol ar gyfer pobl ifanc. Mae'n bellach yn redeg mewn dros 50 o wledydd ledled y byd. Ac wedyn ni'n chwarae rhyngreithiol yn hynny. Disgyblion sy'n arwain o ran trafod yr hyn y gellir ei wneud. Er mwyn gwella ein ysgol a'r gymuned ehangach. Rydyn ni'n gweithio I gynyddu a datblygu. A gweddau o'r ysgol sy'n bwysig I ni. Rydyn ni'n ymchwilio ac yn dysgu. Gadael I pobl eraill gwybod am y pethau rydyn wedi bod yn ei wneud. Oherwydd gwyddon fod gennym ni ein rhan I chwarae ar gyfer ein ysgol, ar gyfer ein gymuned, ar gyfer ein gwlad, ar gyfer y byd, ar gyfer dyfodol pawb. Byddwch yn rhan o rhywbeth mawr ac ewch I wefan Cadwch Cymru'n Daclus.